i d-nufa. Ma d-nufa xir ad t-id-nawi. Dayi kan, tiliẓri TV6 tesɛedday-d timlilit gar Sṭif akk d CSC, dɣa l'ASSO, deg unnar n Ccneb. Tiyiḍ, kul yiwen d acu lbarnamej, ahil-ines, am TV4 neɣ National, neɣ, donc, ulac ass-akini addal, menɣir timlilit gar l'ASSO akked d Sṭif. Ma d timlilit Lbeyyeḍ, akka tettwalim, donc, d srid i txeddem la page Facebook la JSK. Nenna-yas ulac fell-as ma wwi-t-id, d'autant plus u nettwali le direct-agi, il est partagé surtout sur les pages Facebook. Donc, ulac aɣbel deg-s. Nwala aṭas i t-ittabaɛen. Aṭas i t-ittabaɛen. Donc, nwala 9000 à peu près i t-ittabaɛen. Ila win d-yessawalen, c'est pas le moment ad d-tessiwleḍ, ur ẓriɣ ara d Kader neɣ anwa wagi d-yessawalen akkagi. Qqareɣ-awen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s Viber. Ur d-ssawalet ara s wayen nniḍen. Donc, ttwaliɣ, ur ẓriɣ ara ma d Kader i d-yessawalen anwa. Kader yessawal-d rien que pour, yessawal-d, ur ẓriɣ, yiwen qqaren-as Kader. Surfet-iyi, pour éviter les appels qui ne servent à rien. D-yessawal, mbeɛd ur d-yettɛedday ara, c'est pas normal. Donc, yessawel-d 17 iberdan. 17 iberdan d asiwel, ad d-yessiwel, ad t-yekupi. Ça veut dire, c'est pour déranger bark, ala, iwami, rrbeḥ, ça ne sert à rien. Donc, voilà, timlilit tettkemmil. Ulac ar ulac gar la JSK akked d Lbeyyeḍ. I lweqt ideg l'USM Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Magra tura akya i d-tewwi iswi zdat la JS Sawra. Cclef terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. Larebɛa qrib ad tfak temlilit gar-as akked Biskra, axaṭer tebda ɣef 4 n tmeddit, donc qrib ad tfak, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, attan dqiqa tis 89. Voilà. Akka tettwalim, yeḍra-d yiwen uɣbel. C'est une coupure, yeɛni, yeḍra i la JSK, i la cellule de communication d-ixeddmen le direct. Donc, akka tettwalim, tuɣal-d la connexion. Donc, yeḍra dinna un choc gar sin les joueurs, yeɣli yiwen. C'est un coup franc contre la JSK. Ad t-id-nwali. Ad t-id-nwali. Inchallah, il n'est pas dangereux. U diɣenni Sidi Ṣaleḥ ad iqabel taswiɛt. Voilà. Donc, d aḥric wis sin gar la JSK akked, donc, la JSK akked Lbeyyeḍ. D'ailleurs, ilaq ad d-uqmeɣ dakini belli c'est la deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps. Voilà, on va préciser akkagi, wid i d-ittabaɛen, bien sûr, ad d-afen belli attan la deuxième mi-temps, ulac ar ulac gar Lbeyyeḍ akked la JSK. C'est une relance, la JSK. Relance, c'est une attaque rapide. Et rapide, oui. Ah, d acu i yeḍran dihina? Qerran. Contre-attaque, Lbeyyeḍ, texdem contre-attaque Lbeyyeḍ. Abba, abba, abba. Dangereuse contre-attaque. Attention. Faut pas oublier, tarbaɛt n Lbeyyeḍ tuli-d deg uḥric wis sin. Donc, imi d-tuli deg uḥric wis sin, c'est pas facile, hein. Ça veut dire c'est une équipe, ça veut dire c'est une équipe iǧehden. C'est une équipe championne, la Ligue 2, am nettat am Xancla. Lmeɛna-s uɛrent, lmeɛna-s d tirebbuyaɛ ileḥḥun mliḥ. Donc, ilaq ara yiwen ad as-yini, ma yella tuli-d deg uḥric wis sin, ataya ur teǧhid ara. Llan wid iḥeqqren akkagi, ad ḥeqqren tirebbuyaɛ, ad s-inin tuli-d di la Ligue 2. Mais bac ad d-tali, tebbaṭayi pendant le championnat de la Ligue 2, bac ad d-tali, ça veut dire umbeɛd imi terbeḥ d tamezwarut neɣ d tis snat, c'est une équipe championne. Lmeɛna-s amer d-ikka terbaɛt akini di temlilit, di temliliyin n la Ligue 1, yezmer lḥal ad tklasi deuxième neɣ troisième. Attention, c'est une attaque n Lbeyyeḍ. D acu ixeddem akka? Xzer, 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 xzer. Une passe comme fihna, voilà. Le jeu malsain-nni, la dribble, d winnat, ilaq ad t-kksen kra n les joueurs. Ur teɛqileɣ ara anwa wihina, c'est mauvais. Akken win i d-nniɣ, diɣenni llan kra yimyuraren ulac-iten. Donc, yella Suyad. Ah, ya, c'est un tir magnifique, mais yessufeɣ-it ar berra, ur d-yewwi ara iswi. La JSK terrati une occasion en or bac ad d-tawi iswi dakini. Ta vraiment une occasion, yessufeɣ-itt ar berra. Yili 18 mètres, yessufeɣ-itt ar berra, donc ur neẓri ara anwa i yettirin akihina, d wid iḥeḍren dihin kan izemren ad walin, axaṭer la qualité de l'image ur nezmir ara ad ndétermini anwa yettirin neɣ anwa. Voilà, tettkemmil temlilit. Inwet-iyi-d kan ma yella, là, c'est une occasion iḍeggren, une occasion vraiment magnifique. Umbeɛd ad nuɣal ɣur-s, ad tt-id-nsélectionner, ad tt-id-nawi, bien sûr. Là, pour éviter, ad nṣubb akkagi, dagi direct. Ɣas yeɛni wagi ilaq ad t-neǧǧ da. Voilà. Deuxième mi-temps, gar la JSK, attan dqiqa tis 58, mazal ulac ar ulac. Am nettat am temlilit n CS Constantine akked Lmuludya n Wehran, anta diɣenni ulac ar ulac. L'AS Uclef terna-d iswi di dqiqa-yakini akk-ya, tessaweḍ terbeḥ Sṭif 3 yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Llant trebbuyaɛ ttawint-d, wiyaḍ nutenti ttawint-d, Cclef akka terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. Voilà. D'ailleurs, ilaq ad nuqem, ad nefk les résultats-yakini merra. Ilaq ad nefk. 0. 0. Tettkemmil temlilit. Voilà, ma tebɣam ad d-twalim kan les résultats, akkagi, di lweqt akkin tura, akkagi srid, donc, Magra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà. Une attaque qrib, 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 qrib. Donc, CSCMCO, 0 à 0. CSCMCO 0 à 0, Cclef terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac. Magra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura. Lbeyyeḍ akked la JSK ulac ar ulac. L'USM Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Tettkemmil temlilit. Tettkemmil temlilit. Fkiɣ kan les résultats akka ad ten-id-twalim. Voilà les résultats. Ma tebɣam ad ten-id-twalim. Ttkemmilent temliliyin. Tanemmirt-nwen wid i d-yerzan ɣur-neɣ bac ad walin srid akkin. Ẓriɣ, bon, nekkni nettɛedday-d YouTube. Nettawi-d, bien sûr, ɣef wid iɣaben. Akken teẓram, Souyad suspendu pour contestation de décision de l'arbitre. Voilà, amer lebɣi, yeẓra ar wanda ara tawi la contestation-nni, ha-t-an suspendu pour une, voilà, suspendu pour une journée. Ferme, plus ad ixelleṣ 30 000 n dinar n leɣrama, 30 000 dinars. Nezla yeɣra-yas-id Bugerra ad yerzu ɣer terbaɛt taɣelnawt, l'équipe nationale A. Llan wid iɣaben diɣenni, ɣran-as-id les U21. Les U21. Umi d-ɣran. Sanogo, nniɣ-awen mazal Uqasi, ur neẓri ara ma yesɛa dɣa les problèmes ɛla ḥsab win i t-id-yewwin. Llan wid yeblisin diɣenni, Ben Yusef, acḥal ay ur yurar ara, axaṭer yeblisi. Ouattara, ur neẓra exactement d acu yellan deffir, il n'a même pas été convoqué. Attention, c'est une action dangereuse contre la JSK. Dangereuse l'action akini. Tettkemmil temlilit, mazal la JSK akked Lbeyyeḍ. Dihina di Lbeyyeḍ, aṭas n lɣaci i d-iḥeḍren timlilit akini. Attan ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. gar la JSK akked Lbeyyeḍ, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Anta deg uḥric wis sin. Attan dqiqa tis 71. D dqiqa tis 75. Surfet-iyi, dqiqa tis 75, mazal la JSK akked Lbeyyeḍ ulac ar ulac. Anwa i d-ikecmen sɣur la JSK? Numéro 10. Ad d-ikcem numéro 19. Aniwa deg-sen? Wi izemren ad ɣ-t-id-yini di le Top Chat. Tettkemmil temlilit ulac ar ulac gar la JSK. Yeṭṭes, yeṭṭes Buxencuc. Attention! Ah, ba, ba, ba. Buxencuc iselken ddeɛwa. Ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Dqiqa tis 79. Xwa lɣaci, la galerie n la JSK tihin waqila, les ultras Samba, ka tettwalim, rzan ar dihina, xedmen ddḥis deg umkan di Lbeyyeḍ. Tettwalim, les ultras Samba. Ultra Samba leader. Tettwalim, rzan malgré lbeɛd, iḥemmlen la JSK, bien sûr. Mer lebɣi, tarbaɛt n la JSK ad ten-tettɛawan, pourquoi pas. Mer lebɣi ad texdem un budget spécial pour les supporters, ad ten-tettɛawan i les déplacements, ulac fell-as. Les supporters ḥemmlen la JSK, ttxelliṣen kulci leǧwab-nsen, amer d lebɣi ad ten-tettɛawan. Nekkini, je suis favorable, nekk tɛeǧbeɣ imi qqaren akka wihina tettɛawan-it la JSK, txelleṣ-as asandwich, txelleṣ-as ayennat. C'est la moindre des choses. Une société qui engrange des milliards, xas tesɛa la dette tura, ur tettxelliṣ ara wid tt-id-supportin, yettruḥun surtout les déplacements, ticki dagi Tizi Wezzu, ass-nni ma gulnac. Ur d-nenni ara, mi berra anda nniḍen, imi ara ttdiplasin ar Wehran, tettkellif, ttkellifen idrimen, lmacqa, leɛtab, les supporters, amer d lebɣi la JSK ad tettɛawan imsebɣiyen-ines, ad txelleṣ ciṭuḥ i transport, ad d-taf ttawil s le comité de supporters, comité de supporters d wakini. Ma xedmen un comité de supporters, amer d lebɣi ad as-fken un budget. Le budget-nni, ttɛawanen iman-nsen, les supporters, ad ttdiplasin, ad tturganizin dagi les supporters, akken ad tturganizin anda nniḍen. Ulac, normalement deg-s, ulac lɛib deg-s, nekk ur walaɣ ara lɛib deg-s. Mbeɛd llan wiyaḍ ad qqaren les sandwicheurs, les hadi, hadi. Ben non. Doit pas exister leḥwayeǧ-agi, c'est la moindre des choses. Qqaren imezwura-nneɣ, tessnem amek i qqaren imezwura-nneɣ? Qqaren leɛtab ur yettwaḥsab. Leɛtab, le déplacement di leɛtab, win ur yettwaḥsab ara. Mais les frais d lɛali, les supporters, ad ten-tettɛawan la direction la JSK. Ilaq ad tḥerrek tamsalt le comité de supporters. Légalement, ilaq ad créer un comité de supporters ara iqeddcen ɣef les supporters, ara yilin gar-as akk d les supporters, ad ttawin le feedback akken qqaren. Voilà. Am akken teḥbes temlilit, ur ẓriɣ ara d acu i yewwḍen. Mazal timlilit, ulac ar ulac. D acu i yettmerẓan akka imyuraren n Lbeyyeḍ? Acu i ten-iqellqen? Tettkemmil temlilit, ulac ar ulac gar la JSK akked d Lbeyyeḍ. dqiqa tis 84. Attention, les dernières minutes. Yettetta ɣer tqerruyt la JSK. Ad nernu kan ad d-nini tarbaɛt n Larebɛa terbeḥ dayen, timlilit tfuk, tessuli, terbeḥ zdat n Biskra, sin yiswiyen ɣer ulac. Tarbaɛt n Qsenṭina akked Muludya Wehran, attan d dqiqa tis 89, mazal-itent ulac ar ulac. D Cclef i ikarṭunin ass-akini, rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. Magra tetteddu ad terbeḥ, attan di dqiqa 92, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Lweqt-igi, Lbeyḍ akked la JSK mazal-itent ulac ar ulac. L'USM Xancla, ula d nettat, attan dqiqa tis 88, akka am la JSK d Lbeyḍ, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ zdat n Celɣum Lɛid. Tura kan ad awen-id-fkeɣ akkit les résultats-yagi, bien sûr. Attention, attention. Ah, ba, ba, ba. Sidi Ṣaleḥ isellek ddeɛwa. Sidi Ṣaleḥ isellek ddeɛwa, ur neẓri ara d acu i ten-yuɣen akka. Tettwalim ɣer la main courante, zeɛfen ṣḥab Lbeyḍ. Ur neẓri ara d acu yeḍran. Qrib ad tessali temlilit. Attention, attention. Yeṭṭes Sidi Ṣaleḥ dayen, ay l'action-ina. Wellah ar yeṭṭes. Iruḥ ad d-yawi abalu s leɛqel-is, ur yeẓri ara belli ajewwar iruḥ-d deffir-s, qrib i s-t-id-yekkes. Ah, ya Sidi Ṣaleḥ, il faut faire attention. Ḥerṣen ddeɛwa ṣḥab n Lbeyyeḍ, lweqt ideg la JSK, am akken i s-bran imeẓẓuɣen-nsen. Attention, attention. Am akken bran i yimeẓẓuɣen-nsen. Mazal kra n ddqayeq. Attan dqiqa tis 90. D dqiqa tis 90. Timlilit gar Cclef akked Sṭif, tessuli terbeḥ Sṭif 4 yiswiyen ɣer ulac, dɣa terbeḥ Cclef, surfet-iyi, terbeḥ Cclef 4 yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif deg unnar, normalement n Relizane. Timlilit n Magra diɣen tessuli tura akka di dqiqa-yakini, terbeḥ Magra 1 yiswi ɣer ulac zdat n la JS Saoura. Attention, attention, une action n la JSK. Ya meɛna Sidi Ṣaleḥ, Sidi Ṣaleḥ, au lieu ad yeṭṭef abalun, yessufeɣ-it à le corner, alors qu'il-d gar ifassen-is. Attention, c'est la dernière action imahat dangereuse. Akorner wis sin. D akorner wis sin. D dqiqa tis, tɛedda 90, attan dqiqa tis 92. Waqila Ɛemrani yerra kullec à la défense. Mbeɛd, wid ufan abrid, atnad. Muqlet kan lɣaci i d-yerzan, aṭas lɣaci i d-yerzan ɣer Lbeyyeḍ, di Lbeyyeḍ, aṭas, aṭas, aṭas lɣaci. C'est un corner wis tlata di kra n dqayeq. Toujours nouveau corner. Muqlet l'entraîneur-ina yetteffeɣ deg winat. Yeffeɣ ɣer berra ubalun. Qrib ad tessali temlilit. Cwiya kan. Tfuk temlilit n Xencla i irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Tfuk temlilit n Magra i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Ṣawra. Timlilit n Cclef, terbeḥ Cclef rebɛa yiswiyen ɣer ulac, tessuli temlilit. Timlilit n CSC akked Wehran ulac ar ulac, tfuk temlilit. Larebɛa terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n l'US Biskra. Ma la JSK, le dernier match akka ileḥḥun akka tura. D acu-t akka, d acu-t akka i d-yenna l'arbitre? Ad dégager, ad dégager. Dqayeq tineggura. Ulac ar ulac, donc au moins ad d-tawi un point. Ma d les buts, ad nerju. Les buts, ad neṣber. Anwa ara d-ikecmen la JSK? Mbeɛd ad nawi ismawen-nsen. Mais pratiquement ifuk lweqt, axaṭer timliliyin akk nniḍen fukent. Ur neẓri acuɣef tagi, la JSK. Ar berra. Attention, contre-attaque n Lbeyyeḍ. Teffeɣ la touche. Attention. Tessuli temlilit, donc ulac ar ulac gar la JSK akk d Lbeyyeḍ, akka i d-tettwalim, tessuli temlilit. Voilà, akka d-tettwalim, tessuli temlilit gar la JSK akk d Lbeyyeḍ, akka di teswiɛt akini akk-ya. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi un point de situation. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi un point de situation. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi un point de situation akka, ad t-enregistriɣ akka tura srid. Donc, surfet-iyi, surfet-iyi. Donc, ah, Muḥ. Ihi akka tessuli temlilit gar la JSK akked Lbeyyeḍ, Lmuludya n Lbeyyeḍ, dinna di Lbeyyeḍ, s ugmuḍ n ulac ar ulac, 0 à 0, ilmend n wass wis xemsa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, d yiwet n temlilit anda neḍmeɛ, bien sûr, bac akkenni la JSK ad terbeḥ timlilit akkenni, mais maɛlic, au moins tewwi-d un match nul, ulac ar ulac, xas akkenni ar tura ad nettraǧu diɣenni i lweqt ara d-tawi iswi di tilɣuɣa. Xemsa temliliyin neɣ rebɛa temliliyin ur d-tewwi ara ula d yiwen yiswi, c'est un peu difficile à comprendre i yiwet terbaɛt tameqqrant akka am la JSK, mais maɛlic, mazal lxir ar zdat. Ad d-nini kan timlilit akkenni n Lbeyyeḍ, aṭas n lɣaci i d-yerzan, aṭas n yimferrǧen n Lbeyyeḍ d wayen d-yezzin akkit di Lbeyyeḍ, Sɛida, bla ccek ruḥen-d akkit di tamiwin yemxalafen, Mecriya, ruḥen-d ad walin tarbaɛt n la JSK, c'est rare, xaṭer dinna, di les hauts plateaux akked le sud algérien, iqerreb-d le sud dinna. Donc, rzan-d s waṭas. Ula d imsebɣiyen n la JSK, les supporters n la JSK, rzan diɣenni aṭas yid-sen quand même, ṭawlen akken qqaren, rzan ar dinna bac ad d-walin timlilit akkenni, u diɣenni ad bedden ar terbaɛt, ar tama n terbaɛt-nsen, d ayen yessefraḥen, xas nneɛtaben, xellṣen deg leǧwab-nsen, ya meɛna rzan bac ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Donc, akkagi ihi, ad wen-id-fkeɣ kan une dernière fois aniwa i d-yekkan di temlilit akkenni, akka d-tettwalim d akkenni, le 11 entrants, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Cirayṭiya, Buḥkak, Ṭaleḥ, Buxencuc, Ḥerrag, Bumecra, Ɛlili, Mwaki akked Gnina. Bien sûr, llan-d les remplaçants mbeɛd, mais ur ten-id-ɛqileɣ ara. Ad ten-id-tafem i le texte d'accompagnement, ad nẓer anwa i d-ikecmen. D acu les remplaçants yewwi Ɛebdelqader Ɛemrani, d Bumeɛza, Geṭṭal, Ben Zayed, Neccaṭ, Menṣuri, Zerdum, Ben Saḥa, d wigi i yewwi ɣer dihina bac ad d-remplacin. Bla ccek nwala kecmen-d au moins tlata, donc ad d-nawi ismawen-nsen, ad ten-id-tafem i le texte d'accompagnement n la vidéo-yagi akked les vidéos ara d-nawi ɣef temlilit-akini. D acu ara d-nini kan, bien sûr, llan wid iɣaben, ɣab Sanogo, Ouattara, Uqasi, Souyad, Ben Youssef, llan wiyiḍ ɣaben ɣef temlilit-akini, acuɣef kul yiwen d acu i yesɛa d aɣbel, bac mebla ma nenna-t-id akka tura dakini, ad d-nuɣal ɣur-s, bien sûr, i temliliyin ara d-nexdem ar zdat yid-wen. Ad d-awiɣ i taggara d acu les résultats n wass-akini, ma tebɣam ad ten-id-twalim, les résultats la cinquième journée, akka d-tettwalim dakini. Donc, tamezwarut, ad d-nini kan llant snat temliliyin ur d-llant ara, CRB akked Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked Paradou. Acuɣef? Axaṭer am CRB, am Lmuludya, am l'USMA, sɛant imyuraren s waṭas di terbaɛt taɣelnawt n tmurt, n les locaux, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Ma les résultats nniḍen, Larebɛa terbeḥ deg wakal-is sin yiswiyen ɣer ulac, zdat n Biskra, CS Constantine akked Lmuludya n Wehran xedment ulac ar ulac, Cclef terbeḥ karṭuni rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, NC Magra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura, l'USM Xancla terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid i d wara d-temlil la JSK deg uḥric i d-iteddun, mačči deg uḥric i d-iteddun, deg wass i d-iteddun tilɣuɣa neɣ la sixième journée. La sixième journée, ma tebɣam ad awen-id-fkeɣ, bien sûr, la JSK ad d-tekki, ad turar Celɣum Lɛid ass n 2 tuber, d ass n lḥedd, ɣef 4 n tmeddit ara d-tili dihina di Celɣum Lɛid, en déplacement. Lweqt ideg tirebbuyaɛ nniḍen tella l'MCO USMA, l'MCA ASO, la JS Saoura CRB, Celɣum Lɛid akked JSK, donc nenna-t-id, Sṭif akked CSC, le PAC akked l'USM Xancla. Tagi, donc, d la sixième journée, ad nuɣal ɣur-s ar zdat, bien sûr, ad d-nawi ɣef wayakini. Voilà, llant temliliyin ara d-yilin ass n lǧemɛa 30 septembre. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal akkit ɣer wayakini. L'essentiel, ass-akini tfuk temlilit gar la JSK akked Lbeyyeḍ. Dihina di Lbeyyeḍ, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. D yiwet n temlilit i d-ḥeḍren aṭas n yimsebɣiyen neɣ les supporters, n yimferrǧen, nwala d l'atmosphère n unnar umenzu n novembre, ticki ara yeččar. Alors, annar-inna yettawi 25 000, ma ur ɣliṭeɣ ara, 25 000 yettawi les supporters neɣ les places, yesɛa 25 000 les places. Un 1er novembre yeččur di tama ɣer tayeḍ. Voilà, donc, ula dihina di Lbeyyeḍ, tekker-d une ambiance d tameqqrant deffir n Muludya n Lbeyyeḍ, d ayfi tesɛa imsebɣiyen iǧehden i d-yettruḥun akka s waṭas. Nekkni, la JSK, bien sûr, le prochain match, mazal, mazal, mazal i lweqt ara d-yili, le prochain match ara d-yilin dakini gar la JSK à domicile, i lweqt ara d-yili, ur d-heggaɣ ara, le match mbeɛd Celɣum Lɛid, donc, nettat la JSK akked Paradou. La JSK d Paradou, mazal ur tprogramme ara la ligue de football professionnel. D acu ara d-nernu? Ad d-nernu kan awal ɣef imferragen neɣ les arbitres, xedmen leqdic honnête, xedmen leqdic lɛali, ass-akini ur nwala ara akka ayen n diri ara izeɛfen tama neɣ tayeḍ. Xas nwala lǧiha n Lbeyyeḍ, llan wid izeɛfen i la main courante, llan wid i d-ikecmen ar dinna, zeɛfen akkagi, beggnen cwiya lɣiḍ-nsen ɣef kra n les actions, ladɣa di taggara n temlilit. Anwi les arbitres? Boutarɛa, Ben Ali, Ḥalam, Ḥalam akked Ben Ɛebdellah. D wikini d les arbitres n wass-akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef temlilit-akini, la JSK akked Lbeyyeḍ tuɣal-d avec un point la JSK. Ur neẓri ara tura Xancla, puisque texṣer, neɣ Xancla ass-akini acḥal akini le score, l'USM Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid, lmeɛna-s la JSK ad tuɣal ɣer wemkan wis 16, xas akka tewwi-d un point, ad tuɣal malheureusement ɣer wemkan wis 16, ma ur ɣliṭeɣ ara. Qqareɣ-d akkagi parce que ilaq ad vérifier, ḥemmleɣ ad vérifier, mais qqareɣ-d sous condition, attention, imi ara d-nefk résultat, neɣ ad d-nefk une appréciation, qqareɣ-d ma ur ɣliṭeɣ ara, axaṭer nezmer ad neɣleḍ ula d nekkni. Donc, Celɣum Lɛid iṣubben ɣer wemkan wis 16 s yiwet tneqqiṭ, axaṭer la JSK tesɛa un meilleur goal average, imi Celɣum Lɛid tesɛa yiwet tneqqiṭ, d acu, tencaisser tesɛa les buts, lweqt ideg la JSK tencaisser tlata les buts. Zdat n la JSK d Lmuludya n Wehran, tesɛa tlata tneqqiḍin, tesɛa un goal average, wwin-as-id rebɛa les buts, donc, umbeɛd zdat-s l'USM Xancla i d-yulin ɣer wemkan wis 13. Imi terbeḥ ass-akini, tuli-d ɣer wemkan wis 13. Donc la JSK mazal-itt deg wemkan wis 15, s yiwet tneqqiṭ ɣer deffir-s Hilal Celɣum Lɛid, deg tqacuct n le classement. CSC attan s 13 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id, d acu tura, xemsa temliliyin, tettabaɛ-itt-id l'USMA s 12 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. CRB s tesɛa tneqqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Cclef attan deg umkan wis rebɛa s tesɛa tneqqiḍin, d acu turar xemsa temliliyin. Voilà. Donc, umbeɛd ad nuɣal ad nawi akkit le classement akini, ad t-id-twalim di la page akini officielle, la page n le direct akini, ma tebɣam ad t-id-twalim mbeɛd. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka di srid akini, ma ur ikupp ara, ncallah ur ikupp ara, mazal yettkemmil le direct. Ad nuɣal ɣer zdat, ɣef akkit les résultats akini, ad nwali les réactions, surtout n Ɛemrani, d acu ara d-yini mbeɛd mi d-tella le match nul akini, d acu yettwali deg-s, est-ce que c'est positif, est-ce que c'est négatif? Netta yeḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ la JSK timlilit akini, malheureusement ur tessaweḍ ara. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i temliliyin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.